Þá ætlum við að halda áfram í föstudagsþættinum og við erum að beina sjónum okkar sérstaklega að fiskideginum mikla og handriðshátíðina á Hrafnagili fjöllum þar að auki bæjarinn Æshlaupið. Við ætlum að halda áfram að tala handriðshátíðina og fengja aðra sýnendur til okkar úr kannski gjör ólíkri átt eða hvað. Verið velkomin. Kannski svipað áðan, þú ert búin að vera hérna í mörg ár og þú ert að koma inn í fyrsta skipti. Já. En það ekki bara byrjum á þér. Ég er búinn að koma í 13 ár hingað. Já. Og ég hef svolítið gaman að því að koma hingað. Og ég sæki alltaf hingað norður. Og sæki hverju ári. Stundum fæ ég nei, stundum já. Og þú kemur alltaf frá Hveragerði? Já. Maður er ekki nema 6 tíma að gera það. Nei. Er þetta að hitta einhverja? Já, ég þekki mörg andlit hérna. Já, sem að koma allar þess að leið til að fara á handriðshátíðina? Sömu lengra. Já. Nákvæmlega. En hvað kom til að þú ákvaðst að drífa þig að sækja á handriðshátíðina? Heyrðu, það var bara svona eiginlega eftir á fatt hjá mér. Ég bara sótti og sá að þetta var í gangi í maí einhvern tímann og var ekki bara, ég gerði mér bara ekki grein fyrir því en þá var ég farin af stað með þessar gestabækur og þetta er náttúrulega tilvalinn og kjörinn vettvangur til að kynna það sem maður að gera. Þannig að ég hringdi og talaði vestar og bara því miður allt uppbókað. Já. En svo bara snerust spilin mér í hag og ég er hingað komin. Og ekkert smá gestabók sem kemur með. Já. Þið voru 2 að bera þetta hérna inn. Akkurat. Þess vegna maður svona rjóður í kinnum. Segð okkur frá þessari lengju hérna sem er bara bak við þig. Heyrðu, þessi lengja hérna er náttúrulega bara hugmynd sem að kvikna allt í einu og ég orðaði hana við Ester. Það boltið var bara gripinn á lofti og þá fóru sko hárin að grána því hvernig gerum maður svona stóra gestabók. Ég var sem stökkarð áður en byrjaði, en þetta var pínlítið hugs. Og verslunarmannahelgin, ég mæli eindregið með því að fjölskyldur taki sér svona verkefni fyrir hendur. Ungviðið var heima og við vorum að klára bókina verslunarmannahelgina. Þannig að það virkaði bara mjög vel. Með róðinu og öllu? Með róðinu og öllu. Og hún er endurunnin. Kjölurinn er endurunnin. Ég er að nota hérna umbúðir utan af morgungotni innan í og sem ég klæði svo með endurunnum pappír sem ég er að vinna og svo róðið til að prýða. Geturðu opnað hana aðeins fyrir okkur? Já. Sýnt okkur? Hvað er hérna þetta? Já. Er ég góð eða? Bundið við þig? Þú veist þess að þetta eiginlega óks mér yfir höfuð. Já. Og þarna er nafnaskráin byrjuð að birtast. Og hér erum við byrjuð að safna nöfnum og það eru 61 blaðsíða í bókinni og við reiknaðum svo til með aðrar bækur sem ég hef gert að maður, ef vilji er fyrir hendi þá ættum við að ná kannski 10% þjóðarinnar til að skrifa í bókina. Já. Og það er kannski bara markmiðið eða hvað? Það væri rosa skemmtilegt ef allir myndu leggja sig fram og kvitta sko. Varst þú búinn að skrifa? Nei. Við verum að gera það hérna. Sannlega sko. Já. En segðu okkur aðeins frá, við erum með hérna smá af vörunum þínum hérna sem við plötuðum til þess að ná í. Hvað ert þú að bardúsa aðalega? Það er nú sko, ég byggi upp á í Hveragerði að fáöld tré fyrir ekki neitt. Stundum þarf ég að fara að fella þau og ég geri það fyrir fólk ef þetta er góð tegund. Þú tekur ekki þessi slæmi fyrir fólk? Þetta er gullraxi sagað í Fagrahvammi, garðyrkjustöðinni þar og mér þykir það að þetta er mjög skemmtilegu viður en það. En svo núna í vetur þá komuðu honum garðyrkjuskóla og þeir komu með appelsínutré. Já. Og ég hafði nú bara aldrei séð þetta. Já. Þetta er bara mjög skemmtilegu viður en svolítið hart í honum. Þú ert ekkert búinn að vinna með litin í þessu eða hvað? Nei, ekki neitt. Þetta er bara liturinn á trénu? Þetta er bara liturinn á trénu. Já. Hann er svolítið öðruvísi. Já. En svo er þetta hérna, þetta er eiginlega miklu merkilegri hlutur þetta. Já, segðu okkur frá þessari skál. Þetta er tré sem stóð inn í Eden þegar það brann. Já. Og það tók mikið vesinn að fá leyfi til að fara inn. Og sækja það? Já. En það tók mig tæpa viku og ég fekk að fara inn og saga niður. Hvernig þurftur að samfara og hverju lofa var á móti? Það var enginn að bjóða á móti, sko. En þetta er gaman rann þetta. Og þetta heitir Ficus Benjamin, þessu tré stóð inni. Og hérna sérðu rákir eftir eldin. Já.
Er þetta síðustu minjar úr? Þetta er síðustu minjar úr heitin, já. Það hlýtur að vera einmitt mikilvægt hver efniviðurinn og saga hans. Hlýtur að vera. Mjög dýrmætur. Já. Og ég hef svolítið gaman að renna þetta er svolítið mjúkur og skemmtilegu viður. Þægilegt að renna og sérstaklega að hann er blautur. Ég held honum að læt rakan ekki fara niður fyrir svona 20-30%. Þá er miklu betur að renna. Já. Og öll tré er gott að renna þau með raka í. Og hver er uppáhaldsviðurinn þá svona almennt? Það er gullurinn. Já. Og Hlynur líka, hann er líka mjög góður. Þessi er alveg einstaklega. Já. Hvernig líst þér á sýninguna, verandi hérna í fyrsta skipti? Mér finnst þetta rosalega skemmtilegt og bara góð upplifun. Mér finnst skipulagið alveg frábært. Mér finnst góður andi sýnendur svona þjappa sér saman og kátir og svona. Mér finnst þetta mjög gaman. Samkvæmt henni Ester sem við sérum þetta, þá ættir að geta náð allavega 20.000. Já. Já, þú manst þess að skrifa í gestabókina. Já, það verður frábært, já. Þú ert að vinna í því. Það er alltaf einhver sem Já, akkurat. Það er alltaf einhver svoleiðis. Við erum bara ekkert skrifandi. Fyrir utan það. Það er ekki rétt. Þetta tala unga börn. En gestabækur eru náttúrulega, þær eru svo víða til. Það fyrsta sem ég ger oft inn fyrir ykkur í sumarhúsi eða eitthvað svoleiðis, það er að skoða gestabókina. Já. Hvernig þeir eru verið síðustu viku eða eitthvað svoleiðis og mér langar svolítið að halda þessu að fólki og við höldum þessu vakandi. Já, algjörlega. Þetta eru skemmtilega minningar. Já, þetta eru náttúrulega skemmtilega minningar. Kosturinn við þú þarft alltaf að flirta sjálfnar. Í svona storri? Já. En þú ert nú að Ég veit nú ekki, já. Básnöðinu minni. Já, það er ekki nema sko 30 cm. Þessi 5 sinnum lengri, hún er 1,50 á hæð. Hvetjum þá sem koma hérna á sýninguna endilega að finna þennan bás og skrifa í gestabókina því að það þarf að ná 10% þjóðarinnar. Og prófa að handleika eina af þessu síðustu minjum úr Eden. Það er til einu önnurinn í hómur. Einennir? Já, en ég á til fleiri óunnið tré heima. Já. En ertu að selja þessa? Já, ég er út í sölu. Það er út í sölu? Já. En ég hef svona, ég ligg freka fastur á það. Já. Skiljanlega. Takk fyrir fyrir komin og góða skemmtun á þig og gangi vel. Takk fyrir. Og við höldum áfram að tala handverkshátíðina hérna rétt og eftir svo er fiskidagurinn og færun æshlaupið.